Çiğdem Xanim. Fazli bira. Ma îstîqametê xo onca vîyarna. Hînî yo? Ma virna. Kamcî het derîme? Kamcî het derîme? Hetê Diyarbekir derîme. Yanî Rojhilato Bakur derîme. Hênî yo? Raştî kî hênî yo, sonerê ma. Bername xo yo ewrên, tika ra suka Diyarbekir ra, suka Amed ra keme ya, ala kot rê kam rê beme meyman. Diyarbekir ra, Rojhilato Bakur ra şima zaf zaf selam keme, ewro dewanê Diyarbekir ser onca gêreme. Sima rê kî xêrîye, rindîye wazeme. Hadi şîme. Çiğdem Xanim. Vaze bao. No vengê çina yo? Vengê dawul o. He, vengê dawul o. Nika ma ray ser bîme. Ma şîyêne kot? Ma şîyêne hetê Pîran, Tirkî ma vajîme Dîcle. Vengê veyve ame ma. Ma ke ma raştê vengê amayme. Hînî yo? He. Ma ke zaten axa kayme. Hînî yo? Veyve raştê ma ame. Derdê to kayo, derdê mi kayo. He, he. Esq û çef o. He, he. Ha. Ewro veyve o, veyve kam yo? Ma so veyve kam yo? Belkî veyve ti yo. Ve, ve, ne veyve mi nîyo bao. Se bikerîme, şorîme xo rê govende bigêrîme. Govende bigêrîme de, haydi. Ma sifte se vajîme, Heq ve xêr kero, Allah xêr kero. Zama kam o? Zama. Ferit, Ferit. Ferit be tika ba. Zama hao giran giran, hêdî hêdî ame leyê ma. Heq ve xêr kero. Şima xeyr amê. Xêr mendîme, Allah razî bo. Tayê qesey bike, ewro roza ti ya. Rocê mi ra ez vajin çi? Çi nêvana bao? Ene ke ezebî. Keyfê to weş o. Keyfê mi weş o, weş o. Ene ke ezebî wa pêro înşallah muradê cîn zî bibo. Înşallah, amîn, amîn. Têdî azê mi rê va, sonerê ma. Nika sonerê ma kî sima rê se vano, kilame vano, deyîrbaz o. Ha, ez wa deyîrbaz o ma rê. Allah xêr kero, onca sima rê, sima cêra nêkero. Xeyr olmaz. Sarê çimê sima weş o. Kerem ke bao. Allah razî bo. Allah razî. Soner. Wa Çiğdem Xan. Wextê yemegî yo, wextê werdî onca. Wextê yemegî, wextê yemegî. Yemegî çina yo? Yemegê veyvî yo, bao. He, tabî milet kay kerd, xo qefelna. Înî yo piştî, qorî dejay, nafa kî wextê werdeno. Gerî pîzê mird kerî. Ma na nika mewlid kî kenê, coka na yemek kerde hazir. Allah qebul kero. Heqo sikir, têvda, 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 werte ra tikê gost to rê dîro. Helal bo. Allah razî bo. Çitur yo? Wes amo? Ha? Zê şîranî yo, şîranî yo. Ti ra heq kena. Ana loqmekê ez bijêrî. Birader ha. Vanê ke xo rê misliman o ha. A tikê mi nêda. Ez zaf bîya vêşan, zaf. Zaf bîya vêşan coka. Dîyax nêken, dîyax nêken. Dîyax nêkena. Bira nas bikerîme bao. No kar, bao, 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 bao. No kar gurê birayê de nîyade, ti vana birayê nas bikerîme. Namê xo vazo. Vinde merî xo rê bixebetîyo ya, xizmetê keno. Ero namê vazo, namê xo vazo. Sidiq. Bira Sidiq, ti aşçî ya? Heno aseno. Heno aseno, heno aseno. To ra bêlî yo. Yağ medek, yağ medek. Tamam, zaf zahmet medîme ci. O zaten xizmetê keno. A tika kî nîyajîya ma esta. Ma ê mexecelnîme. Ha, uca kî ay de qesî bikerîme. Pilav, tika kî pilav esta, bê. Sono no he. Daha bereketli bo. Dayê, pirinç çike, pirinç. Şima xeyr amê, pêro şima xeyr amê. Xeyr mendîme, lew na mi to dest ra. Ti kî nas bikerîme, dayê, xeyrlî bo, Allah xeyr kero. Berxudar ba, Allah razî bo. Şima çiman de mi ser amê. Hede de boş ver qesey kerdiş, pir ke bixebetîye. Ha, geste ra merd, geste ra merd, ala na nîyajnîye kam a? Wextê qisey yo. Songul bê, Songul bê. Dayê, vake ke. Wa zama ya. Ma ya zama ya, zama. Ha, xeylê perê sima şî. Perê ma zaf şî. Qalind zaf wast sima ra. Nê, qalind ma ra nêguret. Qalind nêwast. Altun zaf wast. Altun zaf guret. Çiqa altun guret sima? Zaf. Zaf çiqa, çiqa, vaja, vaja. 50 milyar guret. Pa, pa, 50 milyar zern gurete. Pa, pa. Se vajîme. Allah yine cera nêkero. Bereketli bo. Daha düşerme Soner. Bê Soner, bê. He, vano se. Se. Ey, arkadaş. Bira, qewet bo. Allah razî bo, şima xeyr amê. Merhaba. Qewet bo, bira, delal. Xeyr mendîme. Xeyr amê şima. Xeyr mendîme, xo rê biçarne. Şima xeyr amê. Xeyr mendîme. Allah razî bo, weşîya to. Sen? Baş, Allah razî bo. Xeyr a, to se kenî? Wela ma veyve ancenê, veyve Ferît Xocayî. Veyve ancena? He, veyve cê ma kamera ancenê. Allah xeyr, Allah xeyr kero ma vajîme. To rê jî qewete bo ma vajîme. Allah razî bo. Şima ser kî kamera mi poz. Kamera nê, kamera nê qiskek a. Jê ma girs nîya. Şand varta çamurunu var. Jê ma girs nîya. Xemê kamera biray mek. Nê. Xefîf a. Kamera de, kamera de, senika ma çi? Kamera ma ra, kameraman ma ra dahîna rindek a. Ama raştî kî hên Soner. Kameraman ma Ömer to arê nêbeno. Gökhan to arê nêbeno bira. Nêzanê bonce ya. Nê, nê, qey nêzanê. Bira, namê to bi xêr? Namê mi Welat. Welat. Ti çiqa wazena? Perî çiqa wazena? Kamera rê. Yanî çiqa wazena? Ferît ombazê ma o. Nê, nê, Ferît rê nêva. Yanî ma rê, ma ra, ma ra. Ti ma rê ke bixebetî, bêrî ma het. Yanî çiqa wazena? Roze de çiqa wazena? Roj de. He. Roj 100 milyon bes o. 100 milyon bes o. Tamam. Ma, tamam. Endî sima nêwazeme. Ömer û Gökhan nêwazeme. Hî şêrê, na rê dima Welat ma de gurîno. Peki Welat veyva de çiqa cêno? Ez veyva de ay ke merdimî ma bî. He. Nêgêna. Nêgêna. Bê pere hînî yo. Yabancî bî ma pare cîna gênê. Çiqa cênê? 300, 400. Allah şerefê to var kero. Allah razı olsun. 300, 400. He, 300, 400. Makînê to kî esto, fotoğrafa jî ancena? Ma fotoğraf sahib vecenê cînî. He. Ay, ana ma hemen hediye kenê cînî. Hediye kenê? He, fotoğraf falan nêgênê, qalê fotoğrafa ra. Allah şerefê to var kero. Bira Welat, çand serrî yo ti nîya na kar kena? Eno 14 serrî yo. 40, 14 ser. 14, 14. 14 yanî. Allah Allah, ma 40 ser. Hala ma ti çand ser der a bao? 40 çin ya. Îşte, ma vajîme homarê, homarê hetê ma de sewbîna ênê vatene, na mintiqa de tîya de başqe, yanî. Normalde şima de vanê çi? 14. Ma vame 14. Ma zano ha. Peki welat, çira to no kar? Erê so het. So het. No kar dest pê kerd. Kotî, kotî dest pê kerd? Kamera çinî bî, 98 de kamera çinî bî. Ha, 98 de. Ez şiya yew ca de yew girota ez ama 1000 dolar. Ez ama ilk veyvê ma daştan 99, 8 dim yew veyve ant, tay mi rind nîyantî. Mi vat veyve ant ber. Mi sêr kek mi. Vake no çik o yaw. Ena kamera, yew kamera şinik bî. Cenîyanê gelî vatînî, vatînî ena çi ya? Ma vatînî kamera, mi tadanê xo ra winîyenî vatî bo bo ma weyna dê. Êdî yavaş yavaş millet bonder bî, bonder bî, enka begem nêkenê, vanê gera kamera xişn. Ma welat, reklamê to kam kerd? Ti bi xo reklamê xo kerd. Cenîyanê gelî kerdo. Cenîyanê gelî reklam kerdo. Soner veyve kî basle bî. He, veyve başle kerdo. Perso peyîn ma ci ra pers bikerîme. Peki ti sade ma vajîme antiş esto ê to de? Montaj çin o? Nê, montaj çin o. Ma montaj kam virazeno? Yok, yok, roş çi peynîya saat. Montaj kam virazeno? Peynîya ci çi bî saete peynîya yo. Peki welat, ma vajîme to rê qewete bo. Allah razî bo. Veyve dest pê kerd, veyve bance. Allah razî bo. Ma şêrîme veyve de, mîyonê veyve de govendî bigîme. Tamam. Yanî hona ti mird nêbîya govende ra. Tamam. Pêre de wêra veynenê. Ha? Tebî. Ya, to rê qewete bo. Welat, xatirê to bira. Sarê çimê to weş. Ma ti rind kay kerde. Nika çayê na kilame birna? Her kes kay keno, zava kay nêkeno. Zama kay, zama kay nêkeno. Zama kî kay keno, bao. Kena kam nezî kay kena. Ma kay zama qe nêdî. Roportaj. Vîneme, vîneme. Roportaj de tepîya ma vîneme hala se kay keno. Ferit, söz dana ma bira. Ma maşallah. Söz dana ma. Roportaj de tepîya ma se keme, govende ceme. Tamam. Tamam, Ferit, söz dana ma. Tamam. Saro çima ser. Sar çim weş bî. Nika Ferit, ez wazen yew çî pers bikerî. Pers. Îta kamcî mintiqa o? Namê na mintiqa vaje. Ota Gêl o. Îta Mahallesi Wanê. Gêl. Gêl. Hama mi bala xo da ci sankî îta Chicago o. No senê qeyd o? Verê coy demanê ver de, demanê ver de veyvanê man de. Dawul û zurna ci. He, dawul û zurna ci nêntirê. Hînî yo. Nika batarya ama. No senê qeyd o? Batarya çik a, baterî, baterî. Êdî dawul zurna wextik cinîya yo nîno veyve ya. Gerek enê bi cinîye. Yenê, yenê, yenê. Yenê, Ferit, yenê. Zaf nînê. Zaf nînê. Ebe no qeyde dayne weş o, hînî yo? Yanî ayo, ayo wanê. Ez dawul zurna ra hes kena. Ez jî hes kena. Ewa, ewa bî, hîdî ayo beno. Dawul zurna edetê ma o, örfê ma o, törê ma o, hînî yo? Ferit, Ferit, bravo delal. Nika ewro veyvê ti yo, ma hên vajîme, ama na jû roze nîya, ez vajî di hîrê roj sima veyve kenê. Hîrê roj beno. Qalind malind da bira? Qalind ma nêda, ma altûnî vêşî girot. Ma vêşî altûnî wazenê, ma altûnî. Çê Ferîd vêşo. Nê, nê, Allah mekero. Çiqa wast? Zaf weş. Dijdîya vase. 45 milyar altûn waşt. Bes o. Feqîrê mi ma. Feqîrê mi. 45 milyar. Bes o. Tawa nîyo ya. Tawa nîyo çik o Soner? 45 milyar çik o? Ti zana, Colemêrg de çiqa cênê? Çiqa? He. Colemêrg de 150 milyar gênê. Eno, eno ma gênê ya, yo zî pak kenê. He. Ama nika, nika ma hên vame Soner, milet a endî çêney, çêney vanê ke Colemêrg de ke hên kenê, ma jî naye ra dima eyn wazeme ma. Nika awa ke ma vajîme, mesajê henên bidîme ke no qalind îndî mîyon ra, werte ra bidarîyo we şoro ya. Ma tim a tim hên vame Ferît. Enê ke nêzewicîyay pêro ama wazenê. He. Verênê, verênê xo xo degiş nêkenê, wase ke. Ya ê ke, ê ke vera zewejîyê nêwazenê qalind wa bidarîyo we. Gedê, gedê ma bî ma nêwazenê. Ê xo rê seyî wa zewicîyay wa. Ama Ferît nika yê jû esto, yê jû çin o, yî se kenê? Mezewijîyê. Ha, se beno? Milet keyê xo de, keyê xo de. Jû feqîr o, jû zengîn o. Ha, se beno? Xora seba ayo. Kam, kam zewcîya enê rê çi waşt, ay bîn rê zî eynî wazenê. Eynî wazenê. Ay bînî zî en wa bo wanê. Ez guman kena ke no qalind qandê çi ra wazenê zana? Yanî veyvê ma vajîme, ewkê xo degerê xo bibo yanî ha. Eke veyvo ke be qalind nêbî, hînî yo, giran nêbeno, he? Qebul nêken yaw. Peki, Ferît, mesajê to çik o? Genca rê, azeba rê. Ê ke ona nêzewejîyê. Wala ez vaja çi, wa Ankara xo hazir ke, paranê xo pêser ke. Wextê ke zewicîya zaf ezîyet a. Pere lazim o, gencêne, xortêne. De Allah to rê xêr kero, bira Ferît. Allah keder medero. Allah Allah. Ebe weşî, ebe xêrî şo miradê xo ser ma vajime. Allah Allah. Xeyr ame, sar û çiman. Sar çim weş, mi se kerime, şorime govend, nîyo? Ew ke söz gurete, biyere. Apo delal, bê mîyanê ma. Apo ma bi xêr. Heq bi xêr kero, Allah xêr kero. Teşekkür kena, Allah razî bo. Sima ra razî bo. Sarî ser amê, çima ser sima. Sarê û çimê sima weş be. Ez wazena pers kerî, ewro Egil de roja veyva wa? Evet, cumartesi, pazar. He. Genelde cuma günü akşamleyin başa keno. Zonê ma, he. Cumartesi, pazar, pazar günü ma gelînan. Çima ser. Ma îta ra avê heto cêr de yew veyvo bîn bî. Ha. Ma şîm uca. Ha. Ma va ke cordêk jû veyve esto, ma va ke mi şêrîm uca kî. Ha. He. Uca ra veycay ma amê tîya. Nika Yusuf. Şima rayna xeyr amê, şima ser amê. Saet çimê şima weş bê. Jû ke şêro jû het, heto bîn nêşêro nêbeno. Ha. Ya, ma ke nêamêne tika sima qarîyêne, hênedîyêne, hênî yo apo. Peki no veyvê kam yo, ma şikîna ma rê vaje, qal bikerê. Şimdi eno veyve, he, veyvê ma tira vanê Reco Qaçerî, pî min o. Çi? Recoyê Qaçerî. Recoyê Qaçerî, pîyê to yo? Pî min o, ha. Şima ser, sare ser. Hem şinik birayê min o. O ki zama birayê to yo. Evet, birayê min o. Qijê to yo. He, bravo, pîl o. Tamam. En şinik o. En şinik o, en qij o. En qijkek o ya. Tamam. Şu anda veyvê ci yo. Nika vajime ke o nika degerê dey berz o. Qîmetê dey berz o. Ya zaf berz. Zaf berz o. Coka veyvê de kî weş beno. Ya, înşallah. Genelde ti pîl bî, ti qehr ancenê, ti şinik bî zî ti zulum ancenê. Zulum ancenê ya. Raştî va. Ma vajime Homa xêr kero. Allah keder medero. Sev kerime, mevinderime, şorime govende. Hadi şorime. Hadi. Temaşekerdoxê ma yê ercayî, ma mîyonê veyvê derîme, na dem de maya zamayî lê ma der a, veyvê ser, ma vajîme viraştişê veyvê ser, ay de qal keme. To xêr ama, ma vajîme siftê programê ma. He, xeyrî mîyan de bo, Allah razî bo. Allah xeyr kero veyvê şima. Amîn, amîn. Allah razî bo. Senê vînena no veyve? Wellahî weş vîreno. Weş vîreno. He. Peki, zametê ci, masrafê ci senên o? Ê wellahî esto de, îmkanê ci esto. Esto. De bê zamet beno. Çiqa, çiqa masraf kerd? Wellahî îş 50, 55. Bê nezî, bê nezî, bê nezî, bê ha. 50, 55. Yanî 50 milyar. 55. 55 milyar. E, wela ma mesref kerdo. Mesref kerd. E. Zern guret, zern. Ma pê zern guroto, ma kermer guroto. E, ma kîye ra kerdo. Allah xêr kero. E, Allah razî bo. Peki, ez wazena çî pers bikerî. Nê perê ke mîyonê veyve de erzenê. E. Dolar, dolar. E. No dolar kot ra yeno? Dolar ma perê xo benê danê çalixçîya, çalixçîya dolar danê ma, ma jî anê fînenê. Peki vanê nê dolar saxte yo? E. Raşt o? E, tay saxte. Saxte tede estî. Peki, yanî demanê verê pero raşt yanî, saxte nêeştêne. Qey saxte erzenê? Ê de ne geda remnaynî, geda orte ra girotînî vazdaynî. Semedê ay ra wa ma saxte bikê, geda berjî çî nêbeno. Tamam, fam kerd. Peki, ez reyna fina vana ke Allah xêr kero. Allah razî bo, Allah razî bo. Mesajê to esto eke ma sêr kenê? Allah razî bo. Her kes ser û çimanê mi ser amo. Allah û pêxember pêrna ra razî bo. Şima jî pa ser û çima ser amê. Allah razî bo. Ana, govende ca verde, qesey bikerîme. Zaza qesey bike, Zaza, veyvê sima xeyrlî bo. Allah razî bo, Allah şima berdo, şima kam bêkar û ax bi şima bo. Allah Allah, amîn, Allah Allah. Dayê, ti çikê zamayî ya, zama çikê tu yo? Maya ci ya, maya zamayî ya. Maşallah, maşallah, Allah xêr kero. Allah xêr kero. Allah razî bo. Ewro ti zaf çêflî ya. Allah şima ra razî bo. Allah şima verdo. Yew da şima hezar ko. Allah razî bo. Namê to çik o? Fatma Kaçay. Fatma. Ha, nîyajnîya mi Fatma. Ti ewro xeylê perê to şî? He. Pere, pere çiqa şî? Pers mekerî. 80, 80. Vaze, vaze, vaze. 80. Kopya çin a, kopya çin a. Vaz, mekirê, vaz, mekirê. Mekirê, vaz, 80. Vaz, 80 milyon, 80 hezar. 80 hezar. 80 hezar pere to şî babo. Wallah, şîyo. Qe pere nêmend. Pere nêmend. Nê, wallah. Ganê to wese bo. Ganê lazê to wese bo. Înşallah, înşallah. Lazê mi qeza kerdo, înşallah wa tesedeqê ci bo. Allah Allah. Ti kam a? Na roze xeyrlî bo, veyvê sima xeyrlî bo. Allah razî bo. Çiman de mi se waya zama ya. Ti jî waya zama ya. E, waya. Çima ser, sarî ser, waye. Namê xo jî vaze. Baş î, willa ma se ke. Namê xo vaze mi rê. Aygul, Aygul e. Aygul a. Maşallah. Nika veyve qedîye lew namê jüvîn ra. E, bes o, bes o, waye. Ti kam a? Abla, waya ci ya pîl ez. Ti jî waya pîl a. Hatice. Allah xêr kero. Allah razî bo, teşekkür kena. Şima sen. Veyve çitur vêreno ra? Baş o. Baş, Allah razî. Diyarbakır'dan gel. Halê sima hurên der o ya? Baş, çok şükür. Çok şükür. Evet, çok şükür. Ewro veyve qedîno an jî hona esta? Meştî ma şo salon. Meştî jî sima benê salon, salon de jî veyve kenê ya? Evet. Dawul zurna sima çin a, xêr a? Ma me şand xeyr û ma veyve kenênî. Ma dawul zurna çin a? Esta, ez esta. Ma nêdê. Dayê, dayê. Hey. Van ke. Kî zava, kî zava, kî zava, Ayhan zava. Dayê, to ra çîyê pers ken. Veyve, veyve. Wextê sima de rind bî, an jî nika na dem de rind o? Yajnîye qesey kena. Sima kî vînenê, vana ke Çîdem kay bikerîme, de bêrê kay bikerîme. Qedîye, hadi destê xo bihejne, destê xo bihejne, day! Day, day! Nîyadoxê ma yê delal, ma gurultîyê veyve ra vejîyayîme, goş kerikê ma dejay, ma va ke tayê kî şarî tîyay de ma tayê roportaj bikerîme. Nika lê ma de yew birawo azeb esto, namê xo Seyîd o, vengê xo zelal o, delal o, weş o. Ez wazena tayê xo bido naskerdene, xo ser o di-hîrê çekuyê qesî bikero. Ara tepîya kî ma goşdarîya vengê ey bikerîme. Namê mi Seyîd, Seyîd Mustafa Kaşar. A ke şima amê veyve de ci ez yegenê jê ya, birazayê jê ya. Çima ser. Doğum, doğma büyüme Gêle. Tîya ra wa? He, Gêle. Sûk de manena. Sûk de manena. He. Çi kar kena uca? Muzîsyenê kena. Muzîsyenên kena. He. He, yanî no meslegê to yo. He, meslegê mi. Çima ser. Pekî, Seyîd ma rê kamcî kilame vano? Ma yo kirdasî vajî. Şayê Bedo ra, Çavreşa min. Kerem ke. Hadi. Li pey te pir gerîyan, min te pirsî li her cîyan, weke wa ser barîyan, çavreşa min, çavreşa min, were ba min, wez nexweş im, tu sebeba min. Tu pir nazik delalî, di nava vî dilî da, evînek bê dermanî, ti li vî canî da. Çavreşa min, were ba min, wez bêhal im, tu sebeba min. Çavreşa min, were ba min, wez nexweş im, tu sebeba min. Fina vajime, fina vajime. Çavreşa min, were ba min, wez bêhal im, tu sebeba min. Weş û war be, sax be, birayê min delal. Homa kederê vengê to nêdero ma vajîme. Amîn, amîn. Mesajê to esto tîya ra ê ke ma seyr kenî? Embazandê xo pêrine rê selam kena. Şima ser, weş û war be, ez teşekkür ederim. Xeyr amat. Bermende. Se kena, baş a? Baş a, Allah razî bo. Birawo delal, ma selamê Heqî da juvînî, demê to onca to rê xeyr bo. Allah razî bo, weş bo. Ti jî wes be, Allah to ra jî razî bo. Ez siftê to nas bikerî, ora dima qesey bikerî min to ra. Namê mi Şaynebî yo. Ez Diyarbakır Gêl de ama dinya. Mi mektebo verên, mektebo orte, mektebo berzî Mehmet Şîweyta de wend, Diyarbekir de mi wend. Ez enka zî nêmo zaf zazakî ser o xaptîyena. Ê zazakî wendiş o, şinasnayîş o, têra dûr kewtiş o ke pêro kom ke pêser biyerê yew ca, mekteban de, qican de ma de, gedan de ma bonder bê, xo over biyerê ziwan de xo de xo bidê şinasnayîş, zaf weş beno. Çi weş, çi delalî, çi, yanî ez seva çîyo de giran kena, karo de giran kena, ma nika cayê de xebetîna? Enka ez venga cayêk de nêxebitîyena. Ez niyetê mi esto Zazakî eno Bîngol de, Çewlik de newe abîyo. Niyetê mi esto ez şêra newe ra biwana, ez tarî mezûnî ya. Ama veng a, yanî nizdî 20 hezar ten mezûn esto, êna ra 300 ten gênê. Yanî veng aseno, seba ay zî mi fek tira verda, way aseno. Ti vana ke a 20 hezar keş werte, yanî mezûn esto. Mezûn esto. Werte yîne de qe şansê mi kî çin o. Nîyaseno. Qe hen mevaze, qe hen mevaze. Înşallah îşê to, girwê to, karê to raşt sono, hurênde sono. Ti bena malim, hen vajîme, bena îşte mamoste, hen kî vajîno. Zaf weş beno. Înşallah ma to zerrê rindû de vîneme. Amîn. Allah razî bo. Weş. Karo weş kena, karo rind kena. Ewro ma ameyme, ma vake ke tayê bigêrîme. Rastê ameyme, rastê veyvî bîme. No çi veyve o? Jû veyve cêr de vî, jû veyve kî tika beno. Panc hebî Gêl de veyve estî enka. Hîrê hebî mehla Derî de. Hîrê, di hebî zî weta Gêlî mîyan de. Yew mehla Çeban de zî, yew zî mehla Newa de, Yenîşehîr de. Allah xêr kero, hen vajîme. Nika tera çîyê pers ken, ma veyvî ser o qesey kerd, ma vake ke ewro veyve o. Veyve virên ser o, zu jî veyve nikayên ser o qesey bikerîme. Yanî yîne bîyarîme telewe, ala, ala, o siro rind vi, na siro rind a, ti naye ser o se vana ma rê? Veyve ma zu kî winî yanî verê der, lulî yo, elbane cinaynî. Tira dim zirna yo dawul bî, enka zî saz o, çalgî ola cinîyeno. Enê winîya kêda têve verê cenî û carmê têra atiqnaye bî. Ama edetê verênî nêmendî. Yanî enka pêro têmîyan de kay kenê, verê der aywa nêbî. Verê nêmo zaf, yanî veyvo yas yew wa winîyaynî. Yas de mêrdimêkê, dormarêkê, cîranêkê pêro yenê têete, veyve de zî yenê têete. Eno, yanî kê senî wa vacê? Kê vacê ke kê bidê yewna şinasnayîş, şîyayîş, ameyîş, meymanê, zaf weş yew çî yo. Yanî mêrdim çand ke destek bidê yewna, yewna rê wayîr vecîyo. Mesela, ma vacê tirşî pewcêna, riz pewcêno veyvan de. Yanî zaf weş yew çî yo. Milet, riz pewcîno ya. Ya şabîyayîş, yanî mutlu, ez o ke tirkî wanê. Şabîyayîş. Ma ziwanê xo. Zazakî, ez hetana ke ziwanê to de Zazakî qalî kena xo ra. Tirkî çira? Ziwanê ma ti jê zaf rind zana. Roşna ma ya, tîncîya ma ya, ma ya waz. Roşna ma wa, tîja ma wa, nona ma wa, sola ma wa, en vajîme, êndî beno vîndî. Raşt a. Ma nêwazeme ke vîndî bo henî. Na ewro ra veyveyê kam ke zewejîno, Allah ci rê ve xêr kero. Amîn. Ama veyve virên rind vê. Veyve nika qe weşê mi nêsono. Weş nêşo, raşt a. Ewk danê piro, temir danê piro, baterî çiko danê piro, qe gos kerê ke însan sono yaw. Raşt a, wana. Wes û war be, Allah to ra razî bo. Ti jî so miradê xo ser, karê xo ser, Allah razî bo. Keno ma delal, ma ewro kî bername ho qedena hama hama aqilê Sonerê ma, misade, vinde, aqilê Sonerê ma hona veyve de mendo, mird nêbîyo govende ra ez vajî, coka ra hona hona kî kay kerim de xatir biwazî, xatir. Xatir biwazîme ama xatir ra ver çîyê vajîme. Qey mi de na mi dest der a? Xebera mi esta. Wextê govende, wextê govende keyna delal. Namê ci, ma vajîme namê aye Şemînûr. Hînî yo? Şemînûr. Ha, aye dê mi, mi kî govend ra tepîya mi va ke pey de bidî ci, va ke nê ez nêgena, na to rê zemîl bo. Ma kî va ke to rê, Heq razî bo. He, Heq ci ra razî bo ma vajîme. Mi kî va ke to rê program ra selam vame, uca ra teşekurê xo to rê ruşneme. Hînî yo? Hemî kî ma keyê dîna de non werdene, çay şimit. Ayrêk ma vame, Heq şên kero, Heq var kero. Hînî yo? Îta ra zaf zaf selamê xo ruşneme ci. Herkes selamê xo ruşneme. Sima weşîye de, rindîye de bimane. Hata bername bîn. Xatirê sima.